Mi live a Brompton. Which part a Brompton? Inna di square. Which square? Which square? Inna di middle part a Brompton. Which part a di middle part a Brompton? Yuh ever go a Black River yet? Yes. Yuh ever see one lane come down? There's a lot of lane come down. Well, yuh nah go know which one mi a talk then. Describe it. Yuh have one long road come down, yuh a see one bar over deh so, and a how mi over deh so mi yard deh. But there's a lot of bar over here, so yuh yard over deh so. Well, yuh nah go know which yard mi a talk then. Which part a Black River? Mi nuh live a Black River. But yuh seh, but yuh seh when yuh go a Black River. Mi seh if yuh ever go a Black River. Yeah, mi school deh a Black River. Mi school deh a Black River. Oh, God. Well, like how yuh go a Black River? Yuh ever drive straight come down? Yuh ever say, ask him if yuh ever drive go Brompton. Yes, there's a lot of lane that I drive come down. Well, yuh ever go a Brompton Lane yet? Yes, Brompton Lane just deh out deh so. Well, fi mi yard just down deh so. Down deh go so weh? Down deh so straight. Which straight, so or so? So. Yuh haffi pass one shop name then?